¿Pudiste arreglar el mic, Oscu? Sí, o sea, sí, igual que siempre. Lo que pasaba era que cuando ya nos dimos cuenta del problema y es que cuando entras a Discord... cuando entro a Discord, ahí es cuando se genera el problema. Tipo, cuando uso el micro tanto para el stream como en Discord, como que se buguea y bueno, se escucha todo cortado. Igual compré unos cables de estos, los XLR, pero cortitos, porque este mide como 2 metros, entonces tiene el problema de que se cruza todo y eso genera interferencia. Así que compré unos cortitos que me llegan el lunes. Así lo puedo hacer más chill. Y nada, no hay tanta intervención estatal, ¿no? Ya.